Kaselelia maingo kapanga kauno coach puegi tame kwa chinu muya pona mu maur uai maur kichabil ka konoti ranwach ito uta puegi imen katokela melel puya banonop me eukiong kichailer week eu samalaro me pasan pon iron bukio nani propayo isokriao me koskosoya masenen coach Emma maur, emma naman o kong sang kotlas me auriao. Pwegita ekentilong lalena ramas lel wasa koyorer. Wasa maur o ngen chupanaya, wasa kakon o sal ken chupanaya, o kun pilel wasa inong o lamalam. Ena cha maur ken chupanaya. Ori uyabano onopwach ekatan ki sort method. Or palipayo and got last watch wok tok yang kalalabak payo pen kak puya sawas ong ni omubangen watawatak masen and coach waken watawatak masen and coach pagchan kak utan kita sang tame iron ka waito mamasani me pitata kauno coach siowa tek pilkak me pitata maurena ramasman Ori kalalabak payo me mia o eu video me uyatar nan week me nagyoro chay sair ko yung kalalabako. Ko yung kalalabako enta tame yo sola tuan coach siyowa. O kichail achailiran watawata kusang nan luk isok limao. Me koso ya karasarasyo pitata budak salongalao. Ori ranwatch imen kichailen toulang koryaon kalalabak. Tame yo sola tuan aramas. Map, ang sopan miya akchaypan sair, men kalamang mau tamak chayl, kak school sang nan, iron karasarasan bujak salong alaw. Akapayong kalalabako tano, miya me coach, me yanane paikyang, te yanane utisang, me iron watawato kaskasaleyang, ay maur, te amu maur. Ori kalalabak payo buka chinenen ko sompal niya chapan ken watawatak patapatakan nan puksaraw te iron ka wait kan. Puen utan sawasay kicha chan kak ale tame acha paisang lole. Aran watch imen kichailen sair koryaon kalalabak makosaya. Tame yo sola tuan aramas. Ori aramas mesansal nan iron karas-ras wo. Ye pucak lauto o pucak chiki-chiko. Makom say kincho rong ko saypan karas-ras watch. Me Jesus Christ kochin wiya me pitata pucak salongalaw. Amen lao kom kochla amuya chungal ni mamia manso watak. E kusang nan luke isok limaw ira chiki-chik isok yaw lel sri sok riyaw. Apuekit time ayban Tola ook child sair te chok nauren puchak riamanach. Men lau rong ngoy pampin nanchi yang rong mau. Kilang mia songan rong riau mia. Kijakak rong ay sumakchapan utasang wasamakcha momotion kokolak akcha matangacha manokela. Perong esocho utan patitiyang nan mongyong. Rong me coach kin kupur ke komuyo ngoyen wiya rong ki salangan panlangan aja me ban rong o tatong ki chok sa bali tamak chao sola may so mimilole may so wuya tame watakayer te pilkaunop ki aja maur peu ran makchaban loyang sangan ni rairu pukach akarasaras watch and muyamen kochaman. On kicha tame kot siyowa kupur peren gikchan wiya. Te tame kochin kupur peren gik komuyo ngoyen plata. Amen. Oru puege puchak riyaman asansal nan iron karasaras watch. Ay meng chan sair mas puchak chikichuko. Puchak chikichuko nan karasaraso. Sansal long koros mepan watawatak. May puchak suwat man. Amokit ko inenen toy late wuk late. Inenen ilaylon lamalam.
Pue kita eso chawi yawi anso me so konang goyang. Or kecai kak katan ke pucako enorok eso chuka nangama. Eso waun kia babao. Pue kita baki so yo ni anso me babao me morcha. Iko sa yair nancha benfitio me songon bak watch. Etu wacha achai lintang achai babao no me lala. Pui menaleta rai pai sangnan. Kapai mekompan puligitian. Ori song watch utan surokan uyawi. Akin kilelti an sawi. Apujagat sorchoka kanangan mawiyawi. Kareta pagrenolo palangalam paikan kukitong yay soson. Ay so me olo baba paikyang. Akchay chok tame uya. Nang karasaras to na ale ko. Ikula nochkila. Ale ko me bakrena babaw. Ikula nochkila. Koyon mokit sapung o kamatok me uyang babaw mo. Koryaw, ay so me ale yermonio o proto. Ewut ko kola sa nga babaw. Kola ni sapto. Koryaw mokit mo. Kosilu, tanay matong kila soso. Ki ay nang suwat. Ong li suwat. Matong kila soso o utanak. Tupak laut yo aple lang wasame mimiyo. Ay so me tupak laut lelmo. Solar me apan kang. Solar o polpa. Pue alayer. Matong kila tame konong bayaki. Konong mamaurki. Ap kola rin naman pultaken wasawi pakita. Menlaw me men totok. Tame olo kiyang te puko. Kiyang an kola balinak na pingkoy. Oryan so me kola popol wan tupak. Me mimilalo tanagan kilang konon pingko mga. Me kila amen kang. Wana tupak. Kate-katewap matawata. Imo na babaw. Nalutukot roken mga rerail. Tirin mga. Apiyachi wiyat puchakaman. Seri man miminikalan puik. Tupak laro men kang konan puik mga. Tanap kosanitin an kapite. Iban purala. Iban purala o pokmak ngoyin tangay babaw. Iba makong yang. Solar warong an wiya puchak. Ayan wiyaki lai litu. Pwegi a kontar wan sapung laut me wiya nga babaw. Orita na aputa cho kukola. Ay so me to olo kilangala cho utan bak eta momon na puchako. Pwe kola e wamoni. Ele moin luko mau. Pwegi kopopo. Tirin na sench. Pai mimire. Ay so me proto. So me ko chawa koto. Kosang nagalen puik. Ulo ko lang lacha bak eta wan kombake. Or kichay ka kilang momon maurin puchak manage. A pilipil sapung. Pilimbakan babaw tuk pwesotok kilang. Tame aban buya me aban kaparene kya babaw. Apa mong yung babasan pon kapayan olo. Ime kak wiya kita songan bakbako. Oryan so me chamanta metrin mongo. Kolula. Tanay ban purala. Ork chay kak kilang me ima karasaraso kosayag. Puchak salongalaw. Puchak chik mano. Salongala. Apo sansal me kolula puroto. Aran so me puroto. Olo yutan perenta. Tana kumail wato lugo kaselel. Kiyang ring ni plan, kiyang such ni nen. Changala politin bichikap ruruwa se tame pan wiyawiyang napachako. Apil murie patagi yang nalutuko. Kumail kamelang kumururo. Puren komatu po pachako pwe salongalaro bil tiaroktar. En melaro bil maurtar. Kosompal maurun pachak mano. Child kuleti. O chama-chaman me puchako salongala. Kaping bao, pwede nan mong yongi konta me sapung. I proto.
ola pataki antana nei pujak salunga larap ti roktar. Orimeng challenge chama-chaman pujak ma. Chay panu tolang nan pujak melauto. Pujak lauto tame wiya opposite waksan tame pujak chikchiko wiya. Socho pake wapakre na babaw soso. Totok laut mimi nan John Paso. Wuwiya tame kosontin nanimo. Pilel kosonatin nanimo socha me kawela. Ap anso me wiya totok nan sabo kokoto numan marail rongatar kacay rong kakalengkan. Ay toklaren omaniray latuko. Tame wiwiyawi. Alatuwa punta. Ang babaw kameyang kong mororo riyang puchako. Pwe riyang puchak protoyer. Ay so mapuchak lauto rongata. Kosay me pitata kamatipo. Makarata na namong yung. Makarkita tama kamatipo yaw ka kuyawiyang. Puchako man makamusir bayan babaw. Ang makitsuat. Socha peren kita. Ko kasalel man. Akam kamlar puen kasamo puchako. Orian so me olo wewe kita raw tapan mong yung puchak lauto. Nan wata-wata tanah epito ito lugar na puchako en kolong alayang kamatup. Puchako socha men pachong kamatupo. Apo wut intalang babaw. Et totok laut. Et kapayata koson natin nan John Paso. Pilsocha coach amancha olo kameyang i o kampakabang peren kakyang perenki tekang. Totok laut tuwecha lutu. Babaw tanan ay pchak kompake. Klang babaw pil kompake kita pchak manach. Tanay kopo yeyam kopo. Yeyam. Me wewe ki song koros may yang en kang. En totongki. En likawi. En ringki. En suchki. Song koros nan John Pasanolo. May yang puchako en totongki. Atama puchako socho totongki ki. Pwede socho wewe ke me pung. Luwan bay me mimirenolo yeya. Kosompal mauriyawach. Pwe mauriyawach. Epil wiyawiler ran pukach. Karasaraswach. Magkrais mamasa niyang wan paron ko. En mamaur wiyawi lerran wach. Mia songan solang riyamanach. Mek nanchiyang kapakapayata ko sonnet. Wiwiya totok ang babaw nan John Paso. Totok tuwecha latu. Apsocha kon kabayan. Dame olo sabulman ki. O bilhan ki songan lamalam mapuchak lauta chungalen ki. Mesocha peren kita sa balton puchak chikiko. Socha peren kita. Pagya mata-mataw, ekilanglar, i chonokiyar, imulan maurin puchako, sang tamewiya. Apyech babaw, momon babaw, masanite. Kilang na puchako, wak sang tamo puchak lauto. Mata-mataw. Nan luk isok lmaw, rachikik isok. Tanaw, waliya kapalan aramasman. John lang kankin inenen perenta. Mamya sabol mau mapuksarawi ak jawatak pananan Korean picture silutuaw. Pwebel katete yang kichail nong yung kauno kot siyowa. Memasani tana kauno sojo kin kochin papant ni wiyapan sabol ma ino tuwe cha akoy arkin lamlama. Ap ekin kochin kanangamayong kumail. Pwede socha kochin kupurki aman en loktokla. Pwede kochin kupurki koros en walia kapula o sopa isang nantiparailkan. Tanakin kanangama. Kanangama yung is, kanangama yung komuyongoy. Pwede socha kupurki aman cha en loktokla. Imong yung en kauno kochma me sansal nan iron karasaraso. Babaw. Imnaur. En aramas mesansal pon puchak chikichiko o puchak lauto.
Orian som me papa pito ito luka pucak lauten kola yang kamatup. Pucak lauto sotamen yang pacong kamatupo. Or kichail ka klang me pucak lauto anong yongo I me anong yongo Wia koporopor ki te iti tangok pewe. Yei soso nolo. Kapaye nolo. Tamin tagamet. Pama yei pakpake apapau. Maholo perenta e banyang perenta. Klang. Soja e wong te putawa en kakair en apaliyata. Pchak chikichuko. Kareta nangoy na nong yung en alecho irisala te alecho kausala. Apapau ko sompal ke mauro. Pwegi ime wiata. Ime apaliata. Totok laut puen kakair mauro. Kareta ko sompal ki. Mech trai kilang me puchangkach pon irasalongala. Puchak chikichuko esalongala chapen karasa-rasoa. Chop tanandu ke isok limau. Sal salongalawo. Salongala riau. Mokidum bucak chiki-chiko. Kasali yang kucair salongala me utan san salong masonaramas. Pwe uyane mokit. Pakita sosoko. Ale soso kola nochkila. Puroto kokola sang ababao. Kola matongkila. Uyakila ainong mal. So trapil sent yo luwa puen kak pain ku kono mongo. Matong gila nak. Nor ma chay soto wewe ki yamoman wakitamo. Ki chay pan kakachenta o puchakamane na pan. Ale lokolok. Kaim sakila ya wasapan pilkola yo. Puchak lauto kapoyata kwasanti kosonne totok laut miminan John Pass. Wiya puko en papa wolo. Apni mulan ka rasa-raso, esalong alap miminan John Baso. Anong yung utan sapung. Soto mimi ki nan John Baso pwek aputan bakong ababaw. E kapayata, pwek e wiyakosantiyo. Trail pilkak, purala wato ko chay pantiarata me. E kamplin giyang ababaw, tana socha pilksin coach kis. Kamay to pesen kang, ngoyo yung ngoy kwen kang. Coach, iman me moin panangin si, panangin ko, panangin manche ko. Ako mururo mo. Me ale po utuk mau, quality, tanapil pula-pul. Orisong di priyaw pilma, me mimi ren puchak chikichiko, o me pisan saltan ren puchak me lauto. An puchak chikichiko amokit ko, Tip. San saloma sanaramas. Pues yo pilaki. Ewian mokit me sansal. Puchak lauto. Tano makaratan na namong yung. Makar kita. Tame apapa wiyang lapo. Akasamoke kumururo. Isen subot kiyang apapa. Orutan kosampal mauriawach. Putame karasaraso kasali yung kuchail. Lab magkomus soso nan tip nan mokit samin yeyi me pitolong yang kamatip. Alab na wiyata song koros mau kapayata koson neto I me soto yang pitolong na nan kamatipo. Acha papa kauno coach kosampal. Pwede makicham mamaur ke mauren puchak chikichiko. Akauno coach kasali yung kuchailer. Wiya pata me komu yongo ya nana wiya. Ya wiya pon? Kolula nan kapieta cha. Puralang sama pokmak pa. Pokauno en pleuk puraik cha. Klang ima coach masani. Coach kupurige kichailen peonasa acha sapung kan makchakin sapung ala. Wewe ke makchapan sapung ala ko ipak. A isen ki sapung ime kabar o mesocho kabaran kauno coach. Makchapan wewe kier akcha berberen ki kama-kamaich kay pipiti nanacha maur. Ori, puchak chikichiko, uyakawela soso matongkila. Apo yang kamatupo. Puchak lauto ko sampwal ki soso
tatok laut. Pues socha yang kamatupo. Pesel sang kamatupo. Pueki among yung asapung. Or puchak lauto kasali yung kuchail me mong yung sapungo. Klang songan lamalam to me mimi chalale. Ekak buyayar tip ak cha soto pungnosa. Isme osa ekak ngoicho kauno coach. Apui kolokolerte kay bidir tip nanay mong yung. Me pan soto ka peran kauno coach. Kauno coach peran kita. Walia ka po na ramas pa naman. Or match pilka sa layang kuchail me. Kuchail ko anane peran kita. Walia ka po na ramas man. Komu yongoy anane chochok. Pumakcha pano kinan kita lamalam metuwe chopucha klauto. Chungolen kita nana karasaraso. Hakchan puno sa mesa pungotoyer mo itongan mamor na na maur. Yang peran kita walia ka palan maur yo. Pwe kita kusang mela o kotong maur. Melar ap maur tar. Salongalar ap tirok tar. Kauno coach kupur peran ki makin tirok tar kan. Atamak cara mas suruka buya te walian de maur ak jamban suru peran ki. Yang mo manachapan kilang me walia ka pala na ramas man maur yo wiyawi. Chapan ka kilang wan a maur. Waksang mesuwat ong mamaw. Nan kalesia limaw wasaw koskosaya wan ngin ko. Iwan ngin ko me pan buya chamen ka tete. Me maurwo o walia ka palar. Or yan so me maur yo kun walia ka pala. Ako mo yo ngayon na peran kita. Yaramen kicha koto papa ke kauno coach pwe ki soso. Pujanko koros kasali yung kicha me soso nolo meira ko sampalki. Soso baye nolo meira bosan bowe. Meira mimi krenolo. Apkop nga coach pwe kasali yung kuchail me pujak chikichuko pamata na namong yung me sapunglar o protong rena babaw. Pakmakre. Or yeramen chak wokito acha papa coach pweki tamegan ko chinuya. Kamawila somaw. Kapayata ya puin kak kopopo. Puin kak miyay totok. Puin kak miyay pot. Puin kak miyanay seri. Yeramen kichak wokito mo. Ap kichak woto papa coach pweki acha men kaperanita among yung. Pweki iwasame kel ko sang ya. Putok lang nan mol sarawiyo. Wasapung. Anso macha mong yung pan putok o pung. Song koros magchananin nan mamaur. E pan pulto. Maur ke maurin paweti. Mamaur ke maurin poita. Mamaur ke maurin nakchikichik. Mamaur ke maurin map. Mamaur ke maurin limpak. Song koros metuecho kauno coach e pan pultito. Pwede song ko makasalita kauno siyo. Ori, omu papa coach o ay papa coach, pan itipa ko inanan kaparan. Kompan tiar komalin palinganam. Klang ino chocho nan puksarawi. Mekaskasali yung kuchail me achail maur pan mau. Chay pan chuang kapal ap kuchail panan ke koporopor yo. Mekauno coach pan sawasaya. Kelen aramas esuruka kuyata apaliala song koros magchaikin sobay. Chailanane kauno coach. Pwede sapol makelo. Or makomiyo ngay panasola peutok ren kauno siwa coach. A song koros pan changawi ni olabak mau. Ni insana mau. Pwede kamayr miya ko poropor. Kopurta kopil ko poropor. Pwede coach. Inogir mapan. Kwachin yang komu yongoy so chopan likit maliyay kchala. Ori, puchanko kasali yung kchail mauriyaw. Uyamen ko school mawang komu yongoy. Nakachas saik salongala kopu nga coach. Chami minan John pas suto salongala. Anakchap salongalar. Akchatwa puchak chikichuko. Mepamata magchasapungalaro ko tore. Ayaramang chasabong ngala, akachakulokon nan lale. Nakinakit lale. Paso magchapan nakinakit kamakamaych, kakair, apan wato,
song trotro mis chukasik meban kawela meban kamela meban prapa song watch makan wiyawi yang maur ay so me salong alayo wiyawi te mong yung sapung ay so magchaypan kolkol mong yung sapung chay sudra palian song matang a song trotro trapan pesel sang pulang pucak lauto a pesel sang kamatupo puekya mong yung asapung oh kau no watch makachin lalapoch dan makchay panpil way cha ki latip ap kchay bonasa te pachail kan apan kochin kupur kalangan o mangkiyong kchay wan limbakan ko siyowa or karasaraso Jesus Christ totong kupuen kak sawasa wan paron ko nanan sowo pilelang ko muyongoy ran watch kchan chochok pues salong alaria watch ekakuyawi o mawiyawi akcha ronger o asoyer ta acha pais ta makcha konongwiya makcha pan payon salungala or kauno coach and coachin kapay sapol mamasan kapisetoki wasame soto wewe kan angin sarau panuya sawasapacha aban sawasa komu o sawasaya pwedin yacha pan wewe kila o kin totong kita makcha alesang nan masan and coach aban sawasay kicha kamayawi kasalataki kamarainila iba masanan coach miyoki puen ka kono pa chamor kaskulia chamor kawita chamor pacha poson kichan ka kolokol lao kicha seilokla te lao imun ansol chaka bakap siwa coach kalangan komi kabenggiang komu melel kosaipan pucak salong alariaman mesansanan karasaras watch minen katete mawang kich sangan mokita kom kachin kupur ken yachpan kin sapungalanan mamauran posan watch sen puna sa tuwachok chak chikchiko Lord numaran Jesus pokom kachin kupur kalangan o lumpa kang achmaur ay mo kom soto kupur ka may sa may coach masapan uya tatokan papa kom yach mong yung salongala achmong yung soto menak chikichik nan John Pastor Lord togi remit main siwa coach koros me pan rong fitio wachan uya men ka school mawo kawait mawo nga rail maw kapayata masan watch me mamawro manaman komo ko chinitan pen ka kuya tatok nan mong yung koros me pan rong fitio watch lingan en me koros me sansaran watch main coach komo yan coach kita ni maramoy sara with Jesus Christ chay koros kosaya amen kauno kuochin kochin kapay sila maur way maur numaran kaun Jesus Christ